horas dihita saluhut na amang dainang na hinahulungan nami di bagasan Yesus Kristus. Jupang do behita di sada channel Advent Batak Ministry di Parsajarata Parsajaran Paupaton. Uluan ni Parsajarata ima partontangan di pudi ni nasa partontangan. Tapangido mga haradan ni amang pandita si Tohang majaha ayat siya pilota. Manguliate, songonaya siapilon, sian persiajarata sekolah sabaton, tersurat doon di Joshua 10 ayat 10. Songonoma padohana. Jala danga dong sobokonari nasasadai nasailaon dohot tupu dinaon. Tung ditangi hun Jehovah do suarani sadahalak ay Jehovah do marporang pumoko Israel. Songonima kasahatan. Mauleate ma di amang pandita si Tohang na manjaha ayat siya pilota di Parsajaranon. Sonari tapangido ma haradini amang pandita sinambela tangiang pamuhay. Mauleate ma jumolo tapasahat tutuhatta. Alana yang mula atta nama marsiajar sian sekolah sabata. Alani jumolo tapangido tondi ni di bata menguluh kita martangi yang mahita. Jumolo do pasaton nami ale Tuhan Jehova mauliaten nami tua dopanmu. Sianasi doho denggan ni basam. Dinaung dipakilalaho kami. Pasu-pasumi di ngulu namion. Tuhan diakap kurangin irhami dahami. Di seluhut hata nang pangalausion nami. Asimar hamale Tuhan. Urasi mahami doton di perbadiami. Asayas hami sian dosa. Tuhan apala di satikion nang martangi-tangian mahami. Sian hatam nabadia. Parrohai mahami ale Tuhan, lehom madihami rohana bisuk, lau manjaloi, sian hatam nabadia, jalaleho pangatusion dihami, dinahu pahusor-husor hami, di bagas rohanami saluhut, persiajaran napaupatonon, asa margogo ale Tuhan, menugu-nugu hami, mardalan tulomonirham. Saidame nasian Tuhan mengingani ganup rohanami. Nalaho manjalo dohot mangoloi hatam nabadia. Pinuji mahuale Tuhan dihabang samna sokali. Sahat ma pasu-pasumi dihami. Marhite Yesus Kristus. Tuhan si palua hami. Amen. Mauliate ma di amang pandita sinambela baintang yang pamuhay di Parsajarata Parsajaran Paupaton. Waing masuk mahita di Parsajarata di hari Minggu, ya asa takas dihita mangatusi ahado tujuan ni Parsajarata di Parsajaran Paupatonon. Ima pertentangan di pudi ni nasa pertentangan. Ima parjolo di amang pandita purba. Suku-suku di amang pandita purba pangupulian dia do na dapot jalan na ikon dapot ta marhite ubot sa
ia induk parangan ni debata jongjong laho mongodihon bangsona. Patorakon namang pandita Purba Sotik Mardongan Mauliate. Muliati di suku-suku no pinasahan yang mempadita si manukalit. Pangapolio dia do na dapot jalan naikon dapot tak marhite botosa ia iddu ni parangan ni debata jongjong laho mangodihon bangsona. Multa buka pasajarah to di pasajarah nari minggu. Jumbuloma mulubui tajahas yang Joshua 5 ayat 10 rodi 14 di son hatana. Alay madapoton huta Jericho si Joshua manay 5 ibana manatap humaliang gabe di ida masa da halak jongjong di jolona patiok tiok podang na niupat di bagasan tanganna. Jadi dapat si Joshua ma ibana di dok ma tu ibana dongat doho manangalo. Jadi di dok ibana ma dangana partogi ni parangan ni Jehovah doau apala ipe auro. Jadi manuka masih Joshua tu tano jala matsoba jala di dok matu ibana ada dohonon itu hakku tu naposona. Jadi dok partogi ni parangan ni Jehovah matu si Joshua tanggali masih patum siampakmu aina badia do tano hajong jongan mon. Jadi di basi Joshua mah songo nih. Pasajaran to damang dainang di pasajaran papatono patotangan di pudi ninasa patotangan on. Idope hala Israel manaripari batang air Jordan nang pasajari di sahabat nang salpu di pasajaran nang salpu. Jala mangojakkos si majojak nasida di tanah ni musuh. Pari ni huta Jericho bostang di jolo nasida. Tarsordak situ tu di pergumbangan ni hutai. Saat disondang di boto halak Israel ruh ni parporangan. Jalan nagu Malaysia ni halak Israel hola patiop-tiop abalang hujur do sior nalahu mangadopi hutan marparik bolon humaliangi mamusu nasida. Molo taboto jalan atapal sejari jalan nukiata begi molo parik ni Jericho on bostang molo yahu begi jalan hujaha molo bola ni parik ni Jericho on hampir molo masih bolusin na boy masih bolusin mobil omma bostang ni balgani parik ni Jericho on jala nunggali siya ni bangsa Israel danyat tu sinang umar porang netiok ni halaki holana balang do jalan itu nasida holan hujur baru tutu benon halaki neng mamulus neng masuk tu hota Jericho ai matporang sonet tu hati bahama 20 tahun kalaki di harangan ima di pasajarat triwulan lalu suku-suku ni si Joshua maradop penibana nasotina danai taruli alus nasodenggan dia nasodenggan na musuh doho manang na alo dang nagabe adong jaw alus ni halak nasotina danai ali alus na holan nasodenggan dang alus ni bawai patudut iya ibana dang adong di bagasan na binilangan ni si Joshua lapatan na suku-suku na rumikot dada na adong do ibana rapdoho si Joshua alay adong do si Joshua rapdohot ibana suku-suku na pasannya mang padita si manukali nakingan pangapulio dia do na dapot sada pangapulio dihita damang denang makite persejarah non dinalaw mangalo mangdidah lagi musuh di bilangan ni si Joshua dang termasuk halak naroi nasotinad danai alay pangapulio dihita damang denang di soni dokon iddu ni parangan ni debata ima naroi nama dapat to si Joshua odo nama halen haluau tani dokon tanggali ma sipatum siapakmu ia hajong-jongami nabadia jadi di sila patanna ia debata sehumok kopita diganu paris dia penamasa di perenggota
Molotong pe hata induk ni parangan ni debatai sumurung di bagasan Bibel pada Nairobi. Hasadaon hata induk dohot parangan na setot tongdoi patadahon tu ulu balang di parangani hata parangan di bagasan Bibel dengan doi bawahon punguan ni akka parangan akka suruh-suruan manang akka pangisi parlangitan. Lapatan nada mangdena ia debata dakia maninggal ho kita, dakia manariko kita. Tung sungguh dia pesusaan. Jadi lihat do tu terus iduk do parangan nalaho majagai kita. Kristus natuat patuduhon di diri tu si Joshua dada naholan gabe dongan manang nagabi iduk ni parangan hala Israel nasa sitong na alai nagabi iduk ni parangan ni akasurusuruan dona naso haidani alai takas pasiroho di bagasa partotangan na do ubal gasya partotangan ni si Joshua dohot hala tanah ngatakas be dabige ia Kristus manang debata manang na induk ni parangani dakkola parangan manang dakolan naholan na niidei naso niidei pe saya totong majaga dakolan hala Israel dakola sisu sahat tu kita partikenon jadi dalam denang didutu benong dia kapas saja data tuari sinetulu nang tusaluna ia pertotangan nasa pertotangan narong permulut ta saya dan pasatu ita adong do damang dainang induk ni parangan manang na adong do suru-suruan manang na adong do Kristus nalau mangapulihita disude pertotangan na adong di jolota omma sawati amang padita semanuk kalik nabuh patorang mangalusi suku-suku na pinasakmu na mardongan mauliate Mauliate ma di amang pandita purba na patorakon persejarata di hari Mingguon. Sanggia mahita boy mengatusi persejarata dan ta ulahon di ganup hari. Noeng masuk ma hari Senin ima amang pandita sitohang suku-sukun dia amang pandita dia sambing do dalata marnida amang pandita diluatta saunari nang dohot di bagasan pangeluatta sandiri gombaran ni pertentangan di nadenggan dohot di narwa pasat tu amang pandita sitohang mardongan mauliate Mauliate matutu di amata padita si manukalit na mga leho saradiki nalau patolo hason persiajarata ima persiajara sikola sabat di hari Senin mulo ibani son uluan na parporangon disuruh na kaninu nga disukun dia sabindo dalatta marmida di luat tasaonari nang dohot di bagasan pangulot sa diri gobaran ni partotangan di nadenggan dohot di narwai molo tamereng do nakaning uluan ni persejaranon taringot tu parporangon di surga sebetulnya kita sebagai naposoni Tuhan sebagai bangsoni Tuhan songona ganjillo perasaan lebih hata parporangan apalagi di do ison parporangan di surga memang menurut tapi kiri do dakyar beta bereng songo dia do pakilalan mamereng sada parporangan di surga alai molo di portibion mungkin ngasering tabereng akar ragam-ragam di parporangan jala molo tabereng do parporangan dari portibion bangso marporang do bangso luat marporang do luat manang na haum marporang do akar haum memang hasilnya sangat dangol jala mengerikan do tapi sebetulnya molo taranak do muse adorak suadong perporangani di Portibion sebelum merdosa debata manggohi hasyang anon mardongan akka topan na marhagugon di leo do tokka na tinopanay ima hasonangan law mangulahon aha nanialamon debata jala margugo law makahonongi ima songono putra berjulu siadam do sihaw
Alai molo taberang ko nakaning di buku di si Joshua, didok di si Joshua sendiri di boto do ia parporangani sada parporangan no belga, parporangan natung macai belga. Bahkan molo taberang di pasejaran on, na posona pe panurirang Yesaya, dohot panurirang Hesekiel, maboto songo dia do ruh di parporangan ni. Parporangan na dikobarhon songon Raja Tirus, suasoni nang aka na asing na mga leon aka gobaran-gobaran na macay mengerikan. Dihita damang dainang na nyaulukan di bahasa Yesus, parporangan di surga. Tabereng nga sada na tersurat di ayat na boy si hutunota di Tikyon, ima di pangkapon 12 ayat itu satu ayat sia songonoma padohan. Dungi masa hamusuon di banogijang. Martot tanggo Mikael rapdohot aka suru-suruanna dopak nagai. Marmusuma nang nagai rapdohot aka suru-suruanna. Alai dang manahan nasida, dang bedapot inganan nasida di banogijang. Jadi di pabalima naga nabalgai ulok na robi na margoar sibolis doho setan na pauto-otohon liat portibion di pabalima ibana tutanoi di pabalima nang akka suru-suruan na prakon ibana. Jadi marhite na tersurat di Bibelon, di ayat ni Bibelon, taboto ia parporangani HP nunga masa jumodo di surga alani hatakangon ni sada suru-suruan no belga sada suru-suruan na gumogo na marguar Lucifer manang nasibolis mga setan milok guar na kani na mabay sada paraluan tu debata jala idok na kaning marsaka de mana mangal na tumibuli dungi diseret do torop akka suru-suruan na rak do ida. Jadi dina adok pertop tangani idok hatani natal surat nakki di pangka 12 ayat 8 aladang adong ingana di surgo ingana tuakan na parang bayan nakapaktok tangan jadi di pabali managai manang nasi polisi na maragwar setan na pauto-toh dia portibion di pabali tutanon. Jadi asaido nakaning songon suku-sukun yang mata pada si manukali dia sabindo dalat tambernida di luar tasaunari nang dohot di bagasan parangulot sendiri gobaran ni pertotangan dina denggan dohot naroa. Jadi ido alana di bagasan ngulut tahun seringgo kita mamereng aka parporangan baik marporang di rumah tangga sian ama tuina dana tua-tua songoninang aka luat tuluat dohot aka bangso tu bangso dari si parporangani berakibat na fatal gabiadong do aka ngulu na parir na bermit kinorkon ni parporanganon roa jaradang dagam berengon alai dison alani dosa alani aka pangujunan tu dosa totonggo tabereng dina humaliang tingoluk tahun sonari aka paraluan partotangan di nahumaliang lumobi di bagasat parumletau sendiri. Jadi songon persiajaran kita apalah di Tikyon ima bahwa di Purtibion torot do akan masa makoron hasusa alani akka perpurangan naro sian suru-suruan namar gugui nagumugo namar kursi Luciferi jalan naung diseret torot akka suru-suruan lau mga lesehon manang na mabuhan akka pengikut-pengikut na lau mangalo na tumibuli. Jadi alani serade mahita dungo mahita asauna kita dipunguan ni namaralo dipunguan ni nama pertotangan ala itu tok mahita di bagasan gobaran na denggan asa unang adok kita di inganan narumua ya naroa di bagasan kolutau. Jadi ima sadak
somon ruhut ni perperangan di surga na adong kabereng di bagasan hatani Tuhan jala ido nang tuat tu portibion tu tanon gabe masa maka perperangan di nahumalia kita. Jadi portibion portibi nalau salpu. Na gabe sada si holiru hatta ikut tinggal ngotaru portibi nagok perperangan on. Denget bongok mahita tu harajo benua gijang na suadong biak kepertotangan do perperangan. Soni mahata persejarat tadi bagasan hari Senenon uhut ma mendok mau lihat. Baik, mau lihat godang ma di amang pendita si Tohang na patorakon parsejarat tadi hari Senin. Ya, anggia mei boy hita mangatusi dohot mangulahon di bagasan ngolutta. Sonari masuk mahita di parsejarata hari Silasa. Ima di patorang amang pandita M. Hutasoid. Suku-sukun amang pandita hina tutu di pertentangan bolon holon sada sian dua gombaran. Songon dia do hita botosa di dia do hita sasitongna jongjong. Boy di patorang amang pandita Hutasoid sautik mardongan mauliate. Mau lihat ma di hita saluhukna oras ma jala di suku-sukun ni amang pandita Yesi Manukalit di hari Silasa. Hina tutu di partot tangga bolon olah sada sia dua gobaran. Songo dia do ho ubotosa di dia do hita sasitong na jongjong. Jadi adong dua gobaran di suku-sukun alai sada do na boy sipil di tota. Na dia do gobarani. Didok di parsejarat hari Silasa pakal na didok di son manang na uluan ni parsejaran hari Silasa. Jahoba do ulu balang bolon. Jahoba pangulima ulu balang na bolon. Molo didok di buku pangukapon ulu balang manang Yesus Kristus ima rajata. Raja hama pangukapon 15 di ayat tul. Jadi dia dehon nasida ma edeni si Musa. Naposo ni debata. Dohot edeni biru-birui. Akanin nama. Nabalga jala halongangat do akka ulamu. Ale Tuhan debata. Si gonggom saluhuna. Na tigor jala nasitong do akka dalammu. Ale raja ni akka bangso. Jadi surat di Torunon ali raja nyakka bangso ima Yesus Kristus raja ni saluhut ima ulu balang. Jadi di suku-suku namang pandita Yesi Manukali na kaningan adong dua gobaran. Sada gobaran ni ikon pilitotta. Di dia hita jongjong. Dia dopan ni sehita marsitutu, marsihohot. Asa monak kita di partot tangan boloni. Ay nama sama partot tangan dia ka ari perpudio. Didok dison di parsejarat to, ima gobaran na perjulo taringot tu partot tangan ni si Musa dohot raja Parao. Yang go si Musa di mana marsihohot do tu ulu balang boloni. Alayang go raja Parao marsihohot may mana dopak akka gana-gana. Sihir na disumasuman tu akka tadda halongangan nabi nain ni debata marhite si Musa. Sadok molo masa pertotangan
para luar bulun songon na di parsejarah tahun didok odolan na di sun. Mangihuton ruhu parporangan di timur jonok narugi parporangan ni sada bangso maradopo bangso na asing di ujungna ditatap nagabe parporangan maradopon sobaon na sida ganup ima. Jadi mulu masa pertotangan parporangon para luabulun nagabe sada ruhu-ruhu ni parporangan ni ima mangasahon sobaon na sida. Yang go si Musa mangasahon debata. Yang go Raja Parao mangasahon gana-gana akasihir doh si buris. Jadi di persejarah tahun nu ngapala takas di dia do hita jongjong. Di Raja Parao do manang di Raja ni Saluhut. Di Raja ni Hatiurod do manang di Raja ni Habulako. Jadi om magomparan na perluhong si Musa do si Raja Parao. Na paduahon jala intina ima Jesus Kristus dohot Raja Agulapon sibulis. Di dia do hita jongjong. Di gobaran na dia do. Halai ganup hita nung ngataboto. Jesus do Jehovah manang ulu balang na bulon. Si parmonang manang tu dia pe naik kon Yesus do di bagasan bulta. Ido benna di suku-suku nina kaningan bohamay no tamaboto jala di dia do kita jongjong posisi ta. Molo jongjong jo kita dia do panni sibolis manang raja ni Hagulapan manang markite Raja Parao nakino si partalu mahita. Ale molo jongjong do hita dia do pan ni deba si parmonang mahita. Ala na tuhatta debata Jehovah Jesus Kristus ulu balang bulun nagabe raja ni saluhut mapuan hamurana. Jadi ope panglimata ima Jesus Kristus tu si mahita marsihohot. Tu si mahita mapurus dinaro akka partotangan. Nang pe partotangan dia ka keluarga, partotangan dia ka aportibion nang bisa luhut. Jadi songoni manabuh pasahat kami mau lihat tema dihita saluhut na sai de mata hama masuk-masuk kita. Mulai tigurang ma di amang pandita M. Hutasoid na patorakon parsejarata di hari Silasa. Noaing masuk mahita di parsejarata di hari Rabu. Ima na di patorang amang pandita Sinambela. Suku-sukun di amang pandita ahado sakap ni debata na tutu jala denggan dopak parjonjongon ni halak Israel di bagasan parporangan. Patorok ko namang pandita Sinambela sautik mardungan mauliate. Semalate mah dihita saluhut tapuji matuhatta ala nunga tabgenakin persiajaran jadi puka amata si manukalit secara persiajaran hari Minggu, hari Senin dohot, hari Selasa matakas sonari tari parmahita tu persiajaran hari Rebo. Di persiajaran teh di hari Rebon didok Jehovah do marporang humokop hamo. Jehovah do marporang humokop hamo. Nanienet mon persiajaran sien 2 Musa 14 ayat 14. Jadi persiajaran tahun tajahama jolosian hatan itu hatta. Di hatan itu hatta di 2 Musa 14 ayat 10 tolu 14 25 di dok songonon. Jadi di dok si Musa matu bangsoi unang hamu mabiar marsihohot marohamuna jala idahamu ma
hamuliaon ni Jehovah si bahenon na tu hamu sadarion. Ai halak Mesir nani ida muna sadarion dang be idaon muna nasida salelengna. Ayat 14. Jehovah do marporang humokop hamu asal hohom hamu. Di ayat 25, jala diatuk akka galangan ni hureta nasida gabe maol ditugu. Dongi didok halak Mesir maporus mahitam meradopon Israel. Ai Jehovah dongan nasida. Luar biasa. Pinuji ma Tuhan Pinuji ma Tuhan nang mga lehon sada huaso nalahom mangondihon halak Israel. Ibana do marporang humokop nasida. Nah, jadi duk saja hatan itu hata nakinon. Jadi adong suku-sukun na pinasah ni amata pandita si manukalit. Didok sonon. Ahado sakap ni debata na tutu jala denggan dopak perjongjong ni halak Israel di bagasan perporangan. Ahado sakap na. Dia taberang matutunakin di son. Adong sakap ni debata. Ya. Ima asa gomos nasida marha porseon tu debata hohom nasida. Ya. Unang hamu mabir marsihohot marhamuna hohom maham. Jahobado marporang humokopam. Tabunaya deh bangsa Israel. Hohom nasida asal manasida marhaposan tu Jehovah. Mersihot roh nasida unang muba unang Mose. Hohom saja Jehovah marporang. Memang Tuhan mau tapi kiri do tutu marhiti persia jalan ton. Mangihutun hatorangan nataja sian Bibel. Ada anak perbinotohan ni bangsa Israel nang gona marporang. Bayak kok kita atoban. Ya. Meratus tahun nasida atoban di Mesir. Hape kon borhat malahon di bagasan perdalanan ikon mendopang musuh. Mulai didok merporang babu hamat pengalaman ni nasaya latihan tentara merporang. Amin podak pesa di boto. Nah biasa tong dipakai rot ambalang ya, katapel ya, hujur rolan itu. Abe merporang malah. Jadi di boto dewa tadi, di boto dewa tadi tong. Jadi alani di dok dewa tama, udah ngau mabiar. Ya, udah ngau marsihot marwamuna. Hohom mamu au pe tusi. Au pe merporang, au pe mendopang musik. Nah, jadi memang karena kin dipatakas di persiajaran tai Jehovah do ulu balang bolon ya. Jehovah do ulu balang nagugo. Merhapo satu si mamu. Tong lapatan. Jadi hata ni debatope hata nagugo don songon ulu balang nagugo. Dihalak Israel naso mergogo. Naso memboto ruhut-ruhut ni parporang. Ya. Alai pinuji mak Tuhan alai diboto do hagalian ni bangsona. Jadi ibana do gabe ulu balang. Ibana do gabe ubalang. Nalaho mamorang salut musuh ni halak Israel. Ibana do manutuhon saluhut ahana masa di Portugal. Ibana do manguluhon perporangan.
Molo sejauh wana marporang maradopon musuh ni halak Israel, bohado pambahenna bangsa Israel gabe si parmonang. Nah, di son lam mangatus si mahita tong songon dia hita jolma pardoson di hagaliaton. Roma hita tu dewata marhaposan mahita tu ibana tajalo may ibana gabe ulu balang di ngolutta tayingot majanjina na mandok ahu do marporang humok ko pamuna. Ya. Molo tapi obdo itu tuh bah dangarong bebiar di hita unang kamu biar yes terus maju ya. Jadi molo Sister White mendok di Signs of the Time, tanda-tanda akhir zaman di 2 September 1880 di Dok Songonon. Nang menakapi asanasida taruli di tano parpadanan marhite parporangan. Alay marhite pangoloyin dohot hapa tuhon na sumarlindang dia kapatik. Oh, jadi ngatakas tutuli patorang buasa. Buasa di patudu di batai kini mana marporang. Asa unang di dok bangsa Israel naik kendo na sida marporang. Asa dapat bagian na sida dijambar. Dijambar tano perpadanan. Alai nape ya, alai nape disuruh debatana sida marporang. Lamanaluhon aka bangso-bangso. Nah dong di sekitar ni luat tano kanani debatado tong namar porang manaluhon musuh. Ya. Jadi napaingot tondon tu bangsa Israel tudos di parkaluar nasida sian tano Mesir Jehovah do marporang ya. Jehovah do marporang. Rongan laki. Multa jahat itu di ayat 25 diatuk akka galangan ni hureta nasida gabe maol ditogu. Molonga maol hureta itu tu merdalan buha mamar porang meloro musuh bataluma. Jadi dok maporus mahita meradopon Israel. Mabir do nasida. Gabe di lului nasida do dalan haporusan asa unang bero mandopang halak Israel. Ai Jehovah dengan nasib. Oh, pengakuan yang luar biasa don. Sian musuh mendok. Ai Jehovah mendongani nasida. Memang todo Jehovah do marporang homokop nasida. Baritaon di pabotohon asa bangsa Israel gomos marha porsiaon tu Jehovah dan rikot nasida tuat tu parporangan. Ya. Jadi dangalani nasida alai perporangan ikon adong. Alai hamonangani ima alani debata. Alani huasona. Ya. Dan pola rikot nasida kon marpor. Aliasa songon na suman kepersidohot manasida tuat tu lapangan. Debata mangaloas nasida asa persidohot di bogasan perporangan manaluhon halakanaan. Di loas persidohot. Di bagasan dalan nasarupa nasida indanga dong patiop-tiop nanggo sadapodang laho manaluhon halak Mesir. Jadi lau sido toktong nagabe sipiopon di nasida dinalaho mangingani tano baga-baga ima jambar naung pinasahat ni debata tu nasida jala nasida pe dang pola ikon rikot dohot marporang manaluhon tano kanaani alayasa persidohot oke turun ke lapangan ya
Katapel petaho ditiup, penting turun anggo nalau pamonakon Jehovah do. Pinu cima Tuhan tak. Jadi ngata bertutunakin congon dia do sakap. Sakap ni debata. Tu bangsa Israel di parjongjong nasida di nalahom marporang. Unang mabiar marhaposan tu Jehovah hohom debatado marporang humokop nasida. Las debatama toktong na marporang humokop hita. Asa disalhut perdalanan ningoluta di perjuangata di pergumulan hidup ta debatado na pamonako kita maulaten saya ditambah Tuhan ma pasu-pasu di hita. Songani ma saha ni persiajaran non tu hita salhut na umbegesa di dia pehita maringanan horasma. Mau lihat tema di amang pandita sinambela na patorakon parsejarata di hari Rebo. Masuk mahita di parsejarata di hari Kamis, ima di patorang amang pandita Simarmata. Suku-sukun di amang pandita Simarmata, hasa daun dia do amang pandita na di ida sian tonga-tonga di barita parporangan na duai. Patorakon amang pandita Simarmata jo sotek, mardongan mauliate. Salam horas madita tutu di damang dainang. Natoktong membege ima channel YouTube Apen Batak Ministry na membahas sekolah sahabat marbahasa Batak. Mau lihat tema dia kamang pandita na membayan hatorangan persejaran sian sabat potang satu hari Rabu. Tikope hulu tema persejaran di hari Kamis. Ima na marjudul Dalan Paduahon na Dumenggan. Dalan Paduahon na Dumenggan. Mau lihat tema tutu. Dia mang pandita si manuk kalit na mangaliat tiki diau dohot manukun hasadan dia do nani idam sian tonga-tonga ni barita parporangan na duai. Jadi adong dua barita parporangan na naik si parsiajarota di hari Kamis ima na parjolo sogon dia bangsa Israel di pardalanan nasida mangalo halak Amalek di bagasan parporangan. Na paduahon ima sogon dia hasadaon nasida tiki na madabu manang runtuhnya tembok Jeriko. Ya, jadi adong strategi na dibayan nasida marhite-hite hasadaon nasida mangoloi hatani Tuhan di bagasan perdalanan nasida. Jadi molona parjolo tabereng memang songon dia bangsoi naung mamereng huasoni debata boy paluahon nasida siat tangan ni si Firaun haluar nasida sian tano Mesir ya di perdalanan nasida ya di perdalanan nasida. Jadi halak Israelon nung ngamarnida hagogon di debata di namanguhum halak Mesir jala manogu mamboan halak Israel tuhamonangan ya manogu jala mamboan Israel tuhamonangan jala idok kamu sedison nunga taida songon dia sakap ni debata dimulana tu halak Israel dang adong disakapi laumar porang mangalo bangso na asing ya ima di 2 Musa 20 ayat 20 lalu. Alai on sada rencana ni debata maon bahasa ikon mangalo bangso nasida marporang nasida asa totong nasida pasahaton diri tu debata ya mangoloi debata jala totok nasida mamereng songon dia huasoni debatado na mamboan nasida haluar sian tano Mesir. Jadi molo tajado ima di hatani Tuhan di 2 Musa bindu 10 pitu ayat 8 1 ayat 10 nomi di patorang do di sisongon dia bangso Israel boy monang mangalo ima halak Amalek di parporangan nasida ya adong do di pasahat si Musa hatani Tuhan tu bangsoi jala ikosonima
di ulahon nasida di patolas do marhite ima tusi Musa asa dipilit ima halak na boy marporang alana marsogot nasida marporang nama nasida. Jadi dukon disuruh si Musa ma ima si Joshua na lao marporang dohot halak Amalek naik do nasida tu dolok ima si Musa si Harun do si Hur. Jadi saleleng diangkat si Musa tangan na tu gijang dua-duana hagogoon berpihak ma tu halak Israel. Alai dukon turun tangan ni si Musa hagogoon berpihak ma tu halak Amalek. Jadi dipahundul si Harun dodok si Hur si Musa di atas ni batu jala ditukul nasida matangan na duai sada sambola syambirang sada sambola siamun sahatu terbonom mataniari jala monang ma bangso Israeli. Jadi mulut tabereng do disi ya songon dia sadani roh nasida kerjasamana ya baik si Musa nang sogoni si Joshua nang sogoni si Hur na mandongani nasida sehingga ya debata mandongani bangsoi monang nasida manaluhon halak Amalek. Napaduahon ima di Joshua bin Duonom ayat sada 1:27 songon dia bangsoi ya boy marhite huwaso ni debata marsadani roha nasida diari papituhon ya dungo nasida makaliangi tembok Jeriko ya jala dung dipakulikon anon ima songos sada sarune sangkakala bersorak manasida marlas ni roha marende manasida ya ima di papituhon pituhali nasida mamutari ima tembok Jerikoi manang na kota Jerikoi di sana. Jadi tohoma tutu dusai nasida mamutari pituhali tembok Jeriko manang na kota ya rubuh ma temboki jala boy manasida masuk tu kotai lao merebut kotai. Jala ditonahon do ditonah si Joshua do asa barang-barang na dihususon neng diboan dihususon tu bagas joro ya ikon dijagaon nasida do dang boya disegai nasida. Jadi mulut tabereng do bangsoi mangoloi ya mangoloi songon dia na di pasahat si Joshua tu nasida dioloi jala disomma di bereng songon dia hasadaon roha nasida ya sehingga waso ni debata tabereng ma di situ tu ya dinasoboi diulahot tangan nasida mamorangi temboki asa robo alai marhite huaso ni debata holan na marende do nasida makulik sarune makulik tarompet alai marende nasida mamuji debata alayaha monang ma nasida di sini. So sada kesimpulan dihita sada jauh-jauh dihita marhite persiajaran di bagasan persiajarata di Ari Kamison ya di bagasan persiajaran Ari Kamison di Dokeson asing ni parporangan nagabe iko siboluson ni halak Israel parporangan pe gabe ujian di pangoloion nasida di Jahoba debata dang tunduk tu nasida alai mangaloas nasida lao marnida huasona marhite pangoloion nasida nasitong di ibadah godang do akaparukilon di bagasan parngolota jara saunari pe tong do hita di bagasa parporangon mangalo huaso ni sibolis huaso na jahati asa madabu hita asa unang hita porsian yang di debata alai di luas debata doi rotu hita asaboi hita tutop pasaton diri pasahaton ngoluta jala tutop pita porsia adong do debata namar huaso boy pataluhoni sude ya
jala totok mahita asa porsea di ibana. Alani dihita damang daina na umbege sude ima persejaran di apen Batak Ministerion sayang gia matutunian totop pita porsea. Nape godang ro di nasupanagamon aka parporangan di bagasa pargolota doi sajo mai bisa parsahiton boy sajo mai parhepengon manang na asing dope khususnya aka huaso di si jahat aso madabu hita tu bagasan dosa jadi on iko perlu do hita maka posi dari bata di huasona marhite hite pasahaton diri totop pita porsea asabo hita monang mangalo si pangagui omo so sada persiajaran na boy patorang di hita di persiajaran hari Kamis sayang gia matutu debata mamasu-masu hita mau lihatin Mau lihat tema di amang pandita M. Simarmata na patorakon parsya jarata di hari Kamison. Sonari tabegema rimpunan di parsya jarata di bagasan saminggu. Asa boy tarimpu tabege. Upasata matu amang pandita tampu bolon rimpunan di parsya jarata mardogan mau lihat. Shalom. Oras Shalom. madita saluna akadamang dainang pemirsa di YouTube Advent Batak Ministry. Moleate ditikyon nung nga besat tita di pangaripunan ni persejarah sekolah sahabat. Maritehite akka naposona amang padita baik amang padita sitohang, amang padita purba, amang padita utasoit, amang padita simarmata, dohot amang padita sinambela. Bahkan suku-sukun ganup suku-sukun naong ni pasa ni amang padita si manukalit. Songon pangaripunan ni persejarata politikyon, sehubungan dohot judul ni persejarata partotangan di pudi ni nasa partotangan. Jala marhite-hite persejarah non paling tidak bodo tabereng dua persejarah nama saya belga di persejarah non ima isedo pihak-pihak na di bagasan partotangan jala isedo ulu balang na sebenarnya nagabe boleh pamunakko di bagasan perporangan dihita di bagasan parangulota bahkan di sini tabereng ma isedo ulu balang nagabe bagian ni pasukan ni hajahaton jala isedo ulu balang na baling gogo jala isedo ngata berjuang di bagasan perporangan ni partotangan ni asabui madawat hamonangan. Ima dua hal nabui tabereng di bagasan persejarata apala di tikyon jala molo tabereng do songon persejarah tahun nang ni pasak ni dapat itu anak kaningan ya ia si Joshua ya sahalak panglima ni debata ya ulu balang ni debata saluhna ikon di pajonok ibana do dirina turupan di debata mangido ahado petunjuk siat debata asa saluhna boleh diulau ni mana ulau ni do dengan marhita tangiang na ya si Joshua boleh membuat komando ya gabe ulu balang ni Israel jala marhiti-hiti hatani Tuhan boleh mana mendapat hamonangan damang daerang dan holongan di bagasan Yesus Kristus totu tabo todo takas nang dipasa nak kaningan bahwa adong do pertotangan marhiti-hiti pemberontakan di surgo ima si Lucifer ya jala ibana ma di Portibion na boleh gabe sa alotta marhiti-hiti akka ulu balang nimbana idor ini ikot tabo todo isedo ulu balang na paling gogo ya
jala mulota bereng do di parsejaratan nunga di pawoton kaning adong do debata ulu balang ni saluhuna nabu mga hamonangan di bagasan perngulu tahun mangalo aka pertotangan na asing akka saluhuna ya sian pihak na dia pihak saluhuna jala disi perlu taboto adong do strategi na bu tabain marhite debata boleh hita madapat hamonangan ya ala debata sian mulana nasotatu sido takas alani hajol maut di bagasan dosa ya debata tetap do berusaha nalaho pak mengaleon hamonangan di bagasan hita jadi ido alana hita ikon marpos niroha di bagasan pertotanganon adong do debata adong ata na mangaleon pos niroha di hita songon bangso Israel marhite Yesua boleh madapot hamonangan nasida tabo takas ganu pari ikon berjung do hita ya di bagasan pertotangan narotu bagasan perngulota alaniaha ala saya tong do adong ulu balang ni sibolis ganu pari agen ni sibolis ganu pari naro nanaing mangarajai hita alai tetap do adong debata na tetap mangarahon manuntun mabaik kita boleh monang di bagasan perngulota sada kutipan na buhi hupasa tuita palatikyon didok mai di buku Alpha Omega jilid sada halaman 732 debata nunga pajonjokon i gabe sada partikian jala gabe sada ulaon di nasida nalaho mabongoti sada luat di bagasan partikian naung binuhulna alai marhite lebani rohana tinutun nasida mangalawasi di padau sian nasida dada disakapi rohana asa bongotan nasida diluati marhite hite parporangan alai marhite panguluyon na dinggan di akka patikna alani damang dainang saluna taleon marhatta ganupari tuduk tu debata palumehot tu debata asa di saluhutna pertotangan di bagasan perngulu tahun bulu hita dilihat debata gogo jalabu hita monang taripar satu tikina inorhoni asi doho denggan di basana songonima damang dainang pangaripunan ni persejarah sekolah sahabat nabui pasahatoku taringok tu pertotangan dipudini nasa pertotangan Jesus ma nagabi ulu balangta Jesus ma nagabi si Leon pos ni rohaja lah hamonangan di hita nama dari pari salu na pertotangan i bagasan perngulota Tuhan mama dongan hita moleate songonima si pasatoku mardongan moleate amin Mau lihat tema di amang pandita Tampu Bolon bayantang rimpunan di bagasan Saminggon. Tapangido mahararen ni amang pandita purba tangyang panipuli di Parsirata Sadarion. Matang yang mahita. Ale tua Jehovah debata namin na pasang apihami na sobahami marhite guan na mo Tuhan Yesus Kristus nung matang kupami madak malate hami Tuhan di adopamu di pagtikyanon di siala asidot holong ni roham na mangiling kami Tuhan manugu-nugu kami tarlumobi Tuhan di naparadehon pasegar sekolah sahabat di papato kami Tuhan na maruluan pertotangan di bagasan ni sude pertotangan sanggia ma Tuhan pasejaran nong huparade hami bo Tuhan gabe bohal di hami marade dilinami Tuhan jala maka pursiai hatam jala boy hami Tuhan mangarade di napemaon harorong napadu halion pasu-pasu amang padita si manukalit amang padita si Tohang amang padita hutasoit amang padita si marmata amang padita tabubolon ng songoni amang padita tinambela ng paradeho parsejarano to asayang giat parsejarano gabe buhal di hamin nalamanomu harorong napadu halion hupasatami sude dohot naposom akka na mabigi na manghuton at penbata ministryon tabay pasu-pasu din na sida saboy Tuhan garaha po siya nami Tuhan nalamano mo hararom upasat tami sude ngulo nami Tuhan diaropamu
Marhite gwan na munong matu humukop pami. Amen. Mauliat mga di amang pandita purba, mabait tangyang panipuli di parserat di saderion. Tuhita amang dainang nga hinahulungan nami di bagasan Yesus Kristus. Kami mandok muliate di hita saluhut na sa totong mangihuton Advent Batak Ministryon sa anggi mahita di pasu-pasu ni debata. Unang lupa hita amang dainang man-like, subscribe YouTube Advent Batak Ministryon. Dohot membagihon tu akka dongatta. Hasang si hubuk mena sian kota tarutung. Dibuang ma ole-ole tu barus dohot si Wolga. Dung manoton channel Advent Batak Ministry say mawas matu hatani debata jala dapotan tua nabalga. Matutu. Madodos main na parsidalu-dalu dung loja hudul ma minum siat tabu-tabu. Oras mahamu na manoton Advent Batak Ministry sude mahita di pasu-pasu. Sahak-sahak di Solo main na say sahak matu parlabuhan. Lelek kita mangulu say burjuma mangoloy Tuhan. Oras marita sude. Oras kita saludan. Oras.